Pamiarsa, rasa éling pamedek sajeroning nénten ngutang luu ngawag saha nénten nganggén plastik sekali pakai, salami karya Ida Betara Turun Kabéh ring warsané mangkin kauningin nincap. Indiké inucap kapanggih saking sayan tedunnyané produksi luu plastik salami pamargin karya IBTK. Kawéntenan luu plastik salami karya Ida Betara Turun Kabéh, warsa 2026 inucap kapatutang olih manggala prawartaka sapisanan Bendesa Désa Adat Besakih, Jero Mangku Widiarta, sané kapanggih olih tim Bali TV ring Pura Besakih, ritatkala upacara panyeneban tanggal 23 April. Dané maosang, yéning warsa sadurungnyané kapanggih makuéh pisan, sakéwanten ring warsané mangkin, sangkaning surat édaran Gubernur Bali, kawéntenan luu plastik tedun kantos 60%. Kanan punika, sangkaning satinutnyané, pamedek nelebang daging surat édaran Gubernur Bali, indik ngemit kabersihan salami pamargin karya Ida Betara Turun Kabéh puniki. Rasa éling pamedek antuk nees luu plastik, taler kapanggih sayan nincap. Sakadi nénten akéh sané nganggén plastik sekali pakai, akéhan pamedek nganggén keben utawi tas kain antuk makta sarana pangubaktian. Penurunan sampah plastik guna pakai nika kira-kira penurunan belum sampai 90%, apalagi 100% belum sama sekali. Kemungkinan turunannya itu adalah 60%. Masih ada umat-umat membawa plastik, kemungkinan surat edaran, edukasi dan lain sebagainya belum nyampe. Mudah-mudahan tahun-tahun ke depan sampah plastik sekali pakai itu tidak ada ring Besakih. Masih ada membawa tas-tas di dalam, tapi kami selalu mengedukasi di dalam, di tengah, kepada umat, mengedukasi biar bakta mawali. Dan jumlahnya udah turun juga. Tapi turun, turun dari tahun-tahun yang lalu, sangat turun dengan surat edaran ini. Kalau yang berserakan seperti tahun-tahun sebelumnya masih ada, Pak? Kami selalu mengedukasi, sampah-sampah yang berserakan semakin sedikit. Bahkan membuang sampah di margi-margi, di ada jalan-jalan itu sudah sangat berkurang dari tahun-tahun. Jero Mangku Widiarta ngicén apresiasi mauwahnyané parilaksana pamedek salami karya Ida Betara Turun Kabéh warsané mangkin, kanan inucap cihna becik sajeroning nincapang malih pamargin Ida Betara Turun Kabéh ring warsa pungkuran. Riasa, Bali TV.